W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, módl się ze mną. Litania do opatrzności Bożej. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, która wszystko stwarzasz i wszystkim rządzisz, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, która potęgą swą dokonujesz wielkich rzeczy, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, niezmierzona i najmiłościwsza w swej dobroci, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, w której żyjemy, ruszamy się i jesteśmy, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, jedyna nadzieja i zbawienie nasze, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, źródło niewyczerpane wszelkiego dobra, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, dla której wszystko jest możliwe, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, oczekiwanie i chwało nasza, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, pociecho ubogich, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, umocnienie słabych, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, ucieczko nasza, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, zaopatrzenie nasze, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, życie i opieko nasza, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, żywiąca i pociechy pełna, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, matko sierot, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, karmicielko ubogich, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, kierowniczko żeglujących do portu zbawienia, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, która prowadzisz proboszcza tego sanktuarium, spraw, by nie zamykał kościoła, nie czynił go niedostępnym dla pielgrzymów. Dla pielgrzymów, którzy przychodzą do sanktuarium chwalić Twą wszechmoc i miłosierdzie, opatrzności Boża. Wysłuchaj nas, Panie. Opatrzności Boża, tarczo niezwyciężona, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, strumieniu życia Bożego, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, nasycenie zgłodniałych, zmiłuj się nad nami. Opatrzności Boża, pociecho naszego wygnania, zmiłuj się nad nami. Antyfona. Nie masz podobnego Tobie między bogami, Panie, i nie masz podobnego w dziełach Twoich. Oczy Twoje są nad sprawiedliwymi i nad tymi, którzy nadzieję pokładają w miłosierdziu Twoim. Zrzuć na Pana starania o siebie, a On sam żywić Cię będzie i we wszystkich uciskach Twoich ratować Cię będzie. Jako lituje się Ojciec nad dziećmi swymi, tak Pan ulitował się nad tymi, którzy się Go boją. Albowiem sam zna utworzenie nasze. Módlmy się. Boże, którego opatrzność nie myli się w swoim rozrządzeniu, pokornie Cię prosimy, abyś wszystkie szkodliwe rzeczy od nas oddalał, a pożytecznych nam użyczał. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Módlmy się za pośrednictwem świętej Elżbiety. Panie, o Boże mój, co mnie dziś czeka, nie wiem. To jedno wiem, iż nic mnie nie spotka, czego Ty od wieków nie przewidziałeś, nie urządziłeś i nie rozkazałeś. Dość mi na tym. Uwielbiam wyroki Twoje przedwieczne i niezbadane, poddaję im się z całego serca dla miłości Twojej. Chcę wszystko, czego Ty chcesz i co na mnie dopuszczasz. Niech sprawiedliwsza, najświętsza i najsłodsza wola Boga mojego stanie się i wypełni we wszystkim. Niech będzie uwielbiona i wychwalana na wieki.
Amen.